Get to the point. Take a step forward. Kuna wana matarangeta wana smart ni mabori nonya. Chabati ngona komongusera tata. Kobara ngaya kariye chabati muna jisa chiro. Ibobu etawa sacha meronge tata seritara Yesu. Ngeke bana gotokorera. Yani buo go menyete ongete iskorororo. Lakini buo bande go reporting kabisa. Onchore bao bwatana ne nyumba yao. Iga bana banyesae kararo ronga kyo menyeta sinka yao. Bibilia ige goteba amangana manene bono maragoba. Nebo mosai go ikokore meremo. Nebo mongina go ikokore meremo. Abaga kabaito go ikamokore meremo. Tago sari chinga gichao. Denda chinga gichao to wasakobo mutaka. Igwa Biblia munagoteba tusome basi. Nani yuko na Biblia asome? Igoteba. Nasema Tobaisa wancha chitoro. Ono namba 1 Tobaisa wancha chitoro abana banyasai. Obaisa kobo mutaka. Obaisa kobo mutaka abasacha tegerera. Ono gano togutira ni nainu muna jinza jiro. Ekyagara kero nyasai atonge tomo sacha. Nera atange to kuoro kiemere magia somo gondo eten. Iga tebete nga asomo gondoyo. Moyo buruge nande moyo rende. Igo Biblia goteba tobasa gwancha chitoro please. Basacha bandi bali bakubuka saine. Mosacha borongo bwaterongi kabisa no mochibyo pama. Yani lero ntagetengo tevinga wake up please. Okoboka mapema negento kengencho. Boka mapema. Ege kogera mapema buya. Haleluya. Mapema bobe. Mapema abasacha balesa mutako ngomoyo wake. Igwa Biblia goteba nga tobasa gwancha chitoro obasa kobo mutaka obuno maene ebono Ramukia maisao. Ono igo Biblia goteba nga ramukia maisago Na no nyore ndagire. Birori bono no nyore ndagire nyinge abana banyesai obutaka bwetira abantu asengecho yobo sembe omonta kuboga munabona omukungu okobaga saa 3 obegete sikati go bucheti maega ngana ye moyore okaba moyo gose goherete injera gotebia enkaige korosigwa no mokia enkaige korosigwa ne chingurunya sako ire erinde bebiya onyore besogo someria abana bawo aba muraba itomorana abaiseke timo basa gwanja chitoro ko gwanja chitoro to go etekerasi obolimo basogo maene wa kito go eta satibiga tito konyora ege kogera umuntu okorara ebintu bikomo etera baka gisabuje chamu etera igorero na chanta ngase nga okoboka mapema negetekia wana Biblia yamenya goteba emerengani 24 verse ochakere 33 togende bwango toigwe otaka negenteke bi obotaka no bosoku obotaka ni gogo chaywa ama eno boisia ebano obotaka no ajay obotaka no bosagane nabo batebire akija sawa ne kirabano moyu igwa Okorara ake. Bona Biblia goteba ngokorara ake Na ogosanduka ake. no gosunduka ake Okoringania maboka. ama no koringania magoka ake Ukuru tokorugo. woikobo takabuguchiri mono mouri ama no koremeru kogochiri mono marwanie segi abana banyasai manya ase kwanywa mirigucha mekiswa asa yiko ya rosiore ege kogera bantu mbali konywa mana ama nebintu ege ntokora nchero monto mono moruche lakini tori korigere libinta kabwate ebintu gomo kogenda mwachikorosia abana banyasai obolimo basomane ebintu korosia abasubati babona gotebanga onya manda stayo onya chabati teyo inkorosie chabati eliera ange chabati nayo kojerosi mama chabati gegucha kero gwakorire meremo chabati ni gegucha automatic kero kwabangire bya igabana banyasai tibwancha chitoro okolingania magoko amono kurara obotaka gobora gochere abantu bane bakagete ngakero gosuma ngano nyore ndagira kurwa somonto tigatara soma egetabu ya Proverbs kero 20 ekebungo kyayenye na kikera tebe
okorara abaraka baito tigakorara okona gokororera buriri eke naguke gwite bakanyumba mosaja akona gusikia ronya singi jakona gwakoboche yani ogwakoboche bakatuko bange nkaya otatisro yagera abana bago barimerwa yagera mukabo uremerwa baminto butaka n'obusoku ntagete gotebeke hene igabana banyasai munabona abana baminto bari beti pigipigi akabesa kokonyora abaiseke besa busirito basa kuba iranie besa nyobe koremero bilyo mokaga be no magoka sobugima bwaje aleluya munabona mataramente inetiga ngosumali buneto imbo bende baba nakule tigaye igwa ebibilia ngakiagoteba omuntu mworo tari kurema ngakyewe omuntu mworo tari kurema ngakyewenerete na ekerori egesaria ikire atogenda ochugusuma mama tigangotebirero nebo musubati ominota agokwa ebitumaga bigasaire magoro maate asegitanda botukesi ororie gokoira abantu bairire kwara igugosembiro abuno agoja kurusia koe tago kwanche nagotebia korumukia rema ekera abantu bande bakorema buno bano basamuire naye samura beka nyumba bantu bande mbare bakongeji sana inganche mbwato buruti botari kwamie ndagera dero ndigera ligocha tagete gogotebia kero buruti nkwama bore na kyo komentaini mogondo to kwami ndagera onye to kobeka obwoyo goikoreme nando beko obwoyo nando tobeli ntoigwana ine ochagoteba ng'abantu barogire rero ntagetengo kani onya nesese amakima arimo koranyora mogondo omonto otareranga kwana obokima bokobero rero tiga nkoerese ekere sese yabwatira obokima ige kori egotigari yatindeka obarimo gosoma egoti ayatako na korama abantu ngana abarogi ngokorore bobi esese kori endagera nande yatindeka nande gocha gochenyore wana mambi kwagenda kolema kwanyora obokima butindekire kwana goteba gakinche bituma mbi kwama ebituma byane byabeire ebigaka ebire ebigaka nabo bikobe ebigaka ekyagera nkwabegete bwoyo obalimo gosoma ene bikobe ebise bwancha ebise igabana banyasai bibilia yateba takominyoka gosuma kore emirimo yawe n'omoroberio notatware oburoti abana munaba baito mwasomire oburoti tari barabusa gugwateranka genda nche nagosomiri genda ogori gochimata unayobero orusie chamunka takona gosumbereranka tigo moibori yari masaka gondo kariagake onya nagosomiri sokie gari ogenda ogori magina obero twumera ni weekend nari totari kona kuomana oborimo osomani nkego korinka inkotari komokera mambia okore emirimo ya yani no bisi nogenda saa 5 nogende kurema yani nogenda obisi saa 5 abangina abasubati aba muna mwakabeka bagachirongi mwabeke ebinyansa mosaretie naoni ndio ngacha korusie kenyansa wende mogondo jenda yete nkobori tigeri amasacha chirongi aseritare ya Yesu ama ene nche nagotebiri bakungu gotwachandika obotaka n'obusuku ekerogo some merengani 19 kebungo kya yosome karasoma isano na ibere yagota banyasai boli obusuku yanio tigango tebinga monto tago kwakiro gekeroro mutaka ebakona gukugamba ekeroko na goyeta abantu bakona gukugamba abana bane toruseri obusuku muna mogotera biyaga makorengania emerondo nanka narorengania emerondo gokinye mogondo ekyagera mogondo naendagera gokora gitugi ekorwa ngayagende kebungenge omonto mutaka nigakogecho n'abantu bamo omonto mutaka abana banyasai ekero narengo mutaka nyasai abantu baganchaya mbamanyete ngana nche nimbekege korotekera buga gaki yani bare gokaga nganche nyo igongoja koibora abana emekiro tigango tebinga kerogo chaywa nyasai gako gosesenia tobasa kwerusi moyo koromo kiaso gokora emirimo yao
ticha matekera abantu bagukugamba takuna koyukera ringana igora chandeke abagaka baito egento gekogera amangana koba mabase chinka munabora basacha mosoete nyumba mwatorete iro butaka sana obutaka obubi akara soma kebungo baigwe omuntu omutaka nigo akagecho n'abantu bamwe abo bonse aya twarure kiti gabachi gosoma merongani sanemo kebungo kyaye 30 ochakera 33 ebano goso ochakera 32 kende nkeyo bagakaba takuna kobolia abakungu amarieta korocha nyasa gatabia no musacho no maintain naye maintain mokaga secretary ya Yesu haleluya tige gosori ejo beke gosori se kero mokungu gare kieni except maintenance ere biyawa sere bobe abasacha wana maocha maokamasa ngakingo gotebi ngakari wota gwati no ne sabuni tingo tere koro sinkori mamune poxe twere ege kogera kero monto nata ke tobuya no maremba senka wori boso mai ye baba ke tata beka magana yunga ikwanyai abantu tibari gucayo muyi ya ka tatutu ngaya genda omuntu gutumana n'umukungu ndo igwa abagakaba takonyora mukungu ndo byasaga tigo bucheti maiga igarwarete tobase gukaga bantu barieta bitamutamu bono babucheti maiga bari musuri to koma manyana okorati igwa bibiri munegoteo kwana tata omuntu gutumana n'umukungu ndo gutumana n'umukungu ndo byese omuntu bwatichise tabwati semi una akiri oyo gokorayo agwesariero monyene gendera mate omuntu oyo nigarabe n'amakwa teba omuntu oyo nigarabe n'amakwa ndasiri amasikani ndasiri abagaka takona konyoru chinyomba cy'abantu mogona goitwa kore emiremo yabwo omukungu obona atageta abana bangaini berakoragera omwana omungaini gwacha mchezo kabisa wana matarangeta abana smart ni mobori nonya echabatingo na komongusera tata kobora ngaye kali echabati muna jiza jiro ibogweta basacha 30 asereta ya Yesu ngeke bana gotokorera yani bwo go menyete ongete iskorororo lakini bwo bande go reporting kabisa onchore bao bwatana ne nyumba yao omonene gagote base getabu kyayibu 22 kemungo sina moja obwatana na Nyasaye na liora nyoro maremba haleluya tobwatana na Nyasaye bana bomonene kero mukungu natagito mugako yabo mwigenwa obolime osomane ke itigaba toretere ebesa nero kusema tona gonto garinga no musacho ore bose nkabantu to kwaora totari konyora kende to koria twana kominyoke bisieri abangina barimo kona kominyoke bisieri Nyasaye okandire bera mwao some getabu kemerengani 30:17 takona kominyoke mechi omanye tegora na chegwe lietari be dero na nyona na basacha akoboka koruwaye ogendo muchoba ndo na gwako mosenororo basacha bakaremba likigo mosacho kara kurara ta chombe bweli elinde koruori si chombe chaye amabera toke abantu bakulia secretary ya Yesu haleluya wanonya gotigeria rongi ngoro abangina no matenga o mosacha na bali tungora barasa enkeyina boko yetenenia secretary ya Yesu egenteke no mosacha ga kobore tierieta ga koreta makombo enye tabwa tio bongo twara bongo dario manyo gotiga yonga nyenko mogaka tayo omogaka no wale lakini akiri tabwate akiri yeyugo konyobekera niye yao elinda kamaka ko abana enara bata imataranga mwaka to etantara nyora mwana ege kogero mwako etenda asara abana bono na ubangeira maskani ngokwana abana bagerire nkwegwe kerogo nonyana na senko gende barasa haleluya igana akorete membe boigwete basubati bali tebe basacha baino baeterenka baetere nyumba secretary ya Yesu keita tabagaka na benge ncho na bumwanya bantu baba ngina moko na kulama bagaka ngata go nkora chimyoro china ngwa chiro chikorunchera keke bano gota otwara mbesara bono yo keita mosike munari ko ngaje ke bunge kikyanda eriso
Dio monto go chechereise. Ngaki nateba, akiri nateba. Emeranganyo. Gose go nateba emeranganyo. Igoni nchera network ya chile 25 ayesoma. 25. Soma 25. Soma. 25. Bono kara soma nyugusenero. Abana banyasai. Amage. Bono tigaye. Igoko ya chile ngochere. Bono gonare goteba semara go baya bono. Inivagite enseye tomenyeta abana banyasai. Hoikato kore emeremo n'omokia. Nombi birige gukana montonde byose otari gukora emeremo taegwe endagira. Abagaka gwatara. Mabona munakituka kibekira. Basacha banda abangaini babegete sukari. Bakabeka obusie. Bakamanya kurwa bakabeka amasoro bisisiko. Bakamanya basacha mbaro batari bangaini. Bagucha sasita igoro. Monto akoboche. Ayato korora. Togwake sabu. Monto chichoteba. Omete esukari nero chikiro ibere mara moja 240 pa 440 otabo mugati mbekera mabere eli umacha chaeli ayobo chebolimbo chebokoili bu obo abasacha karwa sobo che muna bana baitu banali robo che na ndo obo chobo ngocha kogera boli mukwe gamulingi ya inongo kumure ekiagera abasacha babalire chibeza abana baitu bachakire kuiba korembere maso mugondonyo kona iso chibesa kitoko so meskuru aserietari ya Yesu haleluya bamito abanyina beka marunse sabera abana ba matukaya abana baitongo kubagocha munabona asenaru matalia mwana ondaga akobo chobo che obochinganda bakari kobekaga alia roche ekero ba muri chibesa acheta kaonia omugondo eli bwarwa 2 chibesa chikaera pi wana akagenda akagora engori abana banyasai ngakibana abayibori bono twachandikire akagora engori abayibori akero bagochikogenda komotura bakanyora iga kwete guso amatukabira erire akwete nyomba gabo abana banyasai obo chobo bwaretire mechando bochetari borobwo boragero tenenke obo chego borobo kuri ege kogera obo chebori ni illuminati wancha ekero gwa chiro tokorwo paka kwaoni do buroti bwa eri abangina baswati aba kabe very careful kabo otebinga nko nyero buroti motebinga tiganda akero mugambie simu ai gorwe bikombe ebiboko 40 atari kobwata kogo chona komongura ko komaenda agira ekiagera nko gwena ari tari gokware nkieke bono yani mokore mambi mobeka abana arari igabana banyasai mogondo ono bomoke nyomenteini merenganyo ikomye kebungo ye na keoteba daisire gokora agwagwo ondorera abatesaloniki ya kabere karasomeyo batesaloniki ya kabere orore isato ekebungo kyaye kyanda omanya kogenda 10 soma Omonto gokora emirimo n'amaboko amoro. Monto gokora emirimo n'amaboko amoro. Akobo omutaka. Kurenda amaboko ari n'omutaka. Amaboko ari n'omukya. Igakora tobotenengo haleluya. Magokare nagi. Magokare n'omukya. Basata sekera rurero mambiende ngotarero leka aseritara Yesu. Babomi abangina mbiyamole. Igokare tenga kera abantu bagosekera nkyokorera. Koromokia ebyasara ebyobwate koromokia tako gende ebyasara lero ngamambi kibasa kyali ngaikwaira kibasa beko mena gabune kinyanya noli gwana ine aye koromokia so gukora emirimo yawo abangina balimo okobora kinyeni igaiga abanda bali batumbira amatoke gali koika tokora emirimo abana banyasa ekyagera asegetabu 14 emerengani 14:23 no bisi yoke koleta ebitoki gose meremende yose tabango tata ngwaikiro ebitoki nigo bikonyorekana kurwa sembe ebitoki nigo bikonyorekana kurwa semeremende yose kwana mangana masa kore ndo kwana mangana masa ugo nigo yokora ntokore ama eno koremerwo kobe bagaka baminto siryo botaka seritari ya Yesu abangina baito siryo botaka ogo botaka no chaywa obotaka to kwaye gukirogo mbiyamora bangina aba motagwanja
baba muna mabegete chaburoni echo omonto agosekera ng'a nkorumambi gwachete ng'a ntora mororere korora nkoyo abumunore igo mambi nkonyorore bese somia abana bao koromokia aseiga abana ba Nyasaye abana kwaya bane koromokia sogotera koromokia sogokora emiremo yaino kababa jase kinga chaino abakungu moko na kong'anya more chireye doma etekero okona kong'anyera omosacha eyine nabasioko mwarete omokungu okabere nobwata amatabere nenkoro mosacha tari gotigererwa igo okomoikamerera buno omwarubaine bwanche mbwancha inga aye basacha macho ana basienche nagote koretaro omosubati bwesabuse tiongege sukari ngosokoni inche nagote takoru mwao pera nyomba mwao munachisa chiro kara chemo kunanire nyomba tari omanya kogen ekerora chefa omyoragera koboreria ayebero munachisa chiro ngaro mataro gojugoreto mosubati ogorugumagireti mokungu naona arenge nyikarasere tegero gogatigati ngibona ekegeko bali mosacha gosema wisangio emokoriso ni tugeta monyore solution tige gosori abagaka barero tominti nongita egetega keri toke ngo chinkanyekero na ande ngo ikachisanya na onde nyomba muna chinsa chiro ngo kumiore dero macheso tayo gebwa ebetereti kabusina mbeba igebe tereti ege kogere nseye nabasi bono ogotige nabasi saitani gago ikaranso obori bosomana bona asiga bana ba Nyasaye Biblia igegoteba ng'a tobasa kona kogende nyomba yo musanio abanginambi yamure takona kogende nyomba yo musanio igara kogeche aye Soma 25:17 na begoteba mang'ana amagora autanara kuna kogenda nere yina tagete amagora autanara kuna kogende nyomba yo musanio nigara abayisekoro sana abasako kwanywe chae mambi break basiti na andera chino senenete nobwato bongo omochio bande gotigeta omosacho gogochonyore nkai aye mosacho otaraso anyomba pato basacha nchara teliko bauta muna wana matarari taya no onde yanyange ngo muboringa igokwa omogaka igo igwete njara agachaba tinkarari nyako motebereri baba igokagete nga igo bogimambo likogenderera bono nkogotari motabingo mogaka gokoega ogwakwe cheki bamura bago kubwate cheki omanya gokumya sogo gotenera bono totwara maskani tosomya abana baito muna bakomenya haleluya igombo bengo motebe abagaka muna bana bamwagotira koega nkore subject ya ino naino bono yine subject yao that is wrong monyora matara muna alitayire nkoega nkomo enkumi embe ndamo esororie mo itige gosori ekiagera na chasomo gimabwana nitagete komenya biya nitagete ngote biya ngorokereri bakaba murabane mbate biso byara tare koega aba muraba tigato babwaterane babanche erieta rya Nyasaye ba igombobe baranyora gokoega mbako igwire gotonogete iga gotonogete obe igwa bibiri bunegoteba bonekero ngokora abana ba Nyasaye okobabuya kwobogimo bono gokoremere mono mokia Nyasaye otebire ekiagere seye ngo kutore omorani kyandeke bungo isano nenkorero onde tayo kongita igwa omorandia kyandeke bungo isano igo teba ngo toigwe abare moyo irengeyo morandi kyanda isano ego teba abare moyo mbama ni isano ndorere bwange eria goteba ngasora agende ikomi bono karwongo nanyara ndorere bari simbori mabwango bono ndorere doraje asetora agende mere mutekayo kwana kanga gwaikiro ikomi dero teba kyandeke bungo ikomi erende gento kwende gyonsi igwa gento kende gyonsi okoboko kwa okora nyari gokora onya nebyasara okoboko kwa okora gokora n'ekinguru okora n'ekinguru cyawe cyonse ekyagera asaba kure
asora agende meremende tekaya. Haleluya. Ekero twakure ntogenda gokora emirimo mbono togokora bagaka baitonya torikiri ngorere ng'ombe ngokamanda etamage amabere magena na ncheng'onie obotaka boere kurunka takombera litungora barasanka omusacha kwanyome tokamborie lieta na ande totagetiko konkora mbo mukungu bwekenyoro yaya abagaka mbiyamore chibesa chirenga ne cheito tagotara ne chibesa sibugori keire bunetos intigereri bunanche mogeni ogocha indusi 200 nanche keitata igongo teimataranga igo bwakonetwe okorusia rongi okoboko no okore nchikobora baba nyasaye gakekenege kone mogako nano okoboko kwaira gochiko otime bone kenege kone yani gokorusia rongi igorengera tige chibesa chano kare bachibesa nanche kerongo sibinyora 200 nanche ngore sabuni sibeli change icho igobana mbobe gatogo kore merema senka totangani omonguru nyasaye nabwato kobua tata bwe meganda tubange elindo kobabuya bwenka obotaka boere ne lieta lya nyasaye libakwa. Haleluya. Mana nabaseseni aselieta lya Yesu mutuli. Get the point. Take a step forward.